Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 12 tarík, 5 mac, 2025. Aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar update loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de Bangladecóttun doccúa pablike Mog bagiré kessú hátiyar ókkol bese de, endilla doccúa manúic Bangladecór hókumotor átor mazé dóra háiye. Ar Arkanor mazé zena Butidong town asé, Butidong townor mazé zenin añárar Ruáingga ókkol asé, tará hána loiyóre faní loi bicí duk far, ar gá fesara loi bicí duk far, tarár torfóttu duniyar hañsé kessú aros goijjé de endilla kessú hóbor. Ar Butidongor Fumali zenan asé, Fumalittún Mog bagi ókkole sanda gorér kessú Ruáingga ókkolottu bicí zobor óigiyoi de endilla kessú onorár muúntun hóbor loiyóre házir óiyi. Acá gorí de onorá fottí zone aijjar hóborgán fúni zaiba buli. Añí cúru gorí age, Bangladecóttun doccúa pablik dóra háiye Bangladecór hókumotor átor mazé, ze pablikkúne de asé Mog bagiré hátiyar ókkol áñçai de, hána ókkol bese, ar héndilla dhoilla bodhoilla Mog bagittú larái goittó lage de héndilla saman ókkol, zurmi, walic, hátiyar, bout dhoilla bodhoilla héndilla doccúa manúic Bangladecór hókumote 10 taríkor mazé gereftar goijjé. Tóile yián kiyólla onorár muúntun tulí dórir, yián de Ruáinggar hóbor noó, mogor Ruáinggar hóbor noó de háñsa, Ruáinggare zulúm gorédde hóbor. Añára Ruáinggare zulúm gorédde Mog bagiye yián fura duniyaye zane, fura Bangladecítte zane. Toóu kintu kessú Bangladecítta pablike surhal laine Mog bagiré bese diya. Mog bagiye hókumotottú loi farer. Bangladecór hókumote tará tarawan báfe hátiyar ókkol bese, hána ókkol dhoilla bodhoilla, tará to ziyán zorurot lage, yián to bese. Iín pablikottú lonor maáni óilde sura thiañ hóssa forofan. Thiañ hóssa foribólla ei Mog bagi ókkolóre, tará manúic Bangladecór doccúa pablik iíne bese de híntun héndilla fargará de, hátiyar cóñ ar walic, kemera, bout dhoilla bodhoilla samana cóñ Bangladecór hókumote dóri felaiyé. Hotá yiánolla buli añára Bangladecór hókumotor agottún cúkuriya gorí, mogor cúkuriya goillé yó endilla noó de, tuáñra doccúa manúic híin dóijjo, tuáñra no bisitá na. Bangladecór hókumote no bisitá na. Bangladecór hókumote yar age añí hoilam, Bangladecór hókumote zodi ki Arkanor Mog terrorist iínoré muthé diyán mac, muthé soilgún hána hade, samana, sa samana ziín lage, iín zodi ki farate no dere, héngule Bangladecóttun Arkanor Mog bagi híin nizamor mazé dagi foribó. Ottú elan gorí tará hoitó saádde, añára loiyóre Mog bagi loiyóre yala Arkan Army loiyóre ceasefire cúru gorí diyum, hénke elan goríbo. Tóile pablike no añçábo niki, tará gom óigiyoi hísabe añçá diddíre hénke hoibó diri. Toóu duniyar muúntu iín uggúa tarár policy, tará añára tarár loiyóre besa kena no gorír, áñtiyar tátiyar no dir, hénke sura báfe goríbolla hoiyóre dóri dahái diri duniyare. Ók, acá gorí de hotá yiánor babote añí bec hotá no hoiyúm. Onorá yiánor mazé, duror mazé buzí faijjó. E doccúa manúicoré dóri tará duniyare ki buzáite saádde, Ruáingga zatire ki buzáite saádde, yián onorá buzó. Añí héndilla buzí diri, iín duniyar policy. Etará hoitó saádde ki añára mani Mog bagire kessú no besir. Tarawan báfe ek but, ek but simot, ek but luwa, uáne beggún tará to ziín lager, soul toul beggún der, sur gorí honikka goillé moto duc hóraf óigiyoi. Acá gorí de onorá yián buzí faijjó. Ehón bái ain Arkanor mazé aiyí. Arkanor zena Butidong town asé, Butidong townore Mog bagiye hondilla gorí raikké onorá zano, zendilla Kuran sór sóngor dol gorí. Endilla gorí raikké de raikké tará soli firi nela gola gorí no farer, tará to din bodin héndilla añárar maa boin endore rape goródde asé. Baade yó hoicca hoicca juan juan fuaindore dóri dóri lidar goródde héndilla asé. Baade yó tará héndilla thiañ di dhak diri duwán mas sáte zaile eçé dóri mare. Diyán dargúa aníbolla murát zaile eçé dóri mare. E Ruáingga e zulúmot táite táite ar bordac gorí no fari, híntu uggúa Butidongor báiye kessú añáre information diyé, hás gorí añí e hotágun fura Ruáingga zatir bútore zenín elómdar báiyain ókkol asó, iínoré hoiyúm de onorá social mediar mazé kessú lekáleki goró de. Arkanor zennán Butidong town asé, Butidong townor mazé añára Ruáingga 1 lákor uore asé. E Ruáingga iín beci dukkót, hondilla dukkót en goilé, taráttun biyaram dariya óiye, lak lak cót cót maincóttun, házar házar maincóttun gaa feñsára óiye, etará uggúa paracetamol uddú hái no farer, zendilla musolmanoré tará Mog bagi ókkolé zeéne dhakthahana bañdí diyé, iínor mazé musolman ókkol zailé dabai no goré. Héddur mazé háñcor mazé fálaiyére, ar bordac gorí no fari, ek din dui din táki saiyére aizagói. Endilla gorí gorí añárar maa boin baf bái zeéne Butidong townor mazé asé, etará beci dukkór mazé asé. Hás gorí duniyaré onorá o hotágan aros goró, ze honó UNHCR or torfóttu ók, NGO r torfóttu ók, ze honó torfóttun Butidong townor mazé toratorittú toratori dhakthahánár entezar gorí dibou buli añára acá gorír. Duniyaré e hotágan onorá aros goró. Hás gorí agottú hánar odde fanir agottún dhabar bicí zorurot óiye, beggún gaa biyarimmi ógiyoi, dout biyarimmi ógiyoi goi, uñtani biyarimmi ógiyoi goi, dariya biyarimmi ógiyoi goi. Iínor mazé din bodin sair zon, fañs zon manúic morat asé. Endilla zodi ki honó duniyaittú honó sistem loiyóre añára Ruáingga ókkolé modot gorí, zodi ki NGO, UNHCR ze honó torfóttu dabai no goré dóile, Butidongor mazé zeéne añára Ruáingga ókkol asé, iín bec deri no laibó, fúrai zaitó. Aññí elómdar báiyaindór hañsé e hotágan bicí gorí aros goijjúm de, onorá duniyaré zanaibá buli. Lidar ókkolé noó, lidar ókkolé toó zana no foribó, lidar ókkolé noó zanaibó. Toi añárar am pablik zeéne fañs kelas, háñt kelas, 10 kelas fonná foijjó de elómdar báiyain koumolla bába sinta goródde asó, onorá goríba de. Bec elóm foijjé de hétara de besibolla zu goríbo de, óide Butidongor mazé e Ruáingga duk far enkoi fotó totó magi loibó, duniyaré dahái thiañ hamaibó. Yián noó. Duniyaré oddúr aros goillór taráttu hánalla noó. Hánallar duk far tará ek dinor mazé ek hottó bák kadde bosór hañsar gái. 100 soilor mazé eddó kela gas diyére anédde bosór hañsar gái. Tará duk far. Faní hái no faredde, fanílla fáikor hañsar mazé ek din ba 10 gónta, 5 gónta lain dóri ek góra faní luwa foredde, endilla háibar faní luwa fore taráttu. Tará bicí dukkót, taráttu hánalla rikuwes no gorér, taráttu dabar bicí zorurot óiye, onorá duniyaré dabailla aros goró, hás gorí Butidong townor mazé. Zeéne Ruáingga ókkol asé, taráre neiltiyó no der, tará tákileyó mari féler. Hondilla óibo, onorá buzí faro, elómdar báiyain ókkol onorá duniyaré aros goríba buli aññí acá gorír. Ar Butidong townor zennán Fumai asé. Fumalir mazé yóttun bosórottú bicí óiye de tará háin bañdí diyé Mog bagi ókkolé sanda 140 lak. 140 lak thiañ taráttun ek macor mazé diya fore Mog bagi ókkolóre. Endilla tará bosór toré bec lóti di di aiccé, yala lasor ottór mazé ai, ehónor mazé Butidong town ar Fumali buli ze honó townor mazé tará Mog bagiye kobza gorí lefélai lóti, añára Ruáingga ókkolé azazi bábe kessú hamó gorí no farer, niyala gólai gorí no farer, ar tará doriya zoi ókkolé doriyató azazi bábe zaite no der. Endilla tará zulum mazé táki baade yó tará ek bosór lóti tará thes ókkol di di accíl, zendilla canda ókkol di di accíl. Yala etodin baade tará zettór mazé beci noromor hálotor mazé ógiyé goi, tará Fumalittún 140 lak thiañ diya foitto de héçe, 100 lak thiañ dibolla hoi tará héndilla uggúa kessú hotábattára hoói saiyé Mog bagir loi, tará no mane. No manonor baade yóttun ek sáfta age zai zettór mazé thiañ, macór cúrur mazé thiañ diya féla foré dé. Macór cúrur mazé thiañ tultó giyé zettór mazé thiañ di no fare, farattún 100or uore manúic dóri óri loi giyé goi. Zennán Fumali asé, Fumalittún. Endilla óile añára Ruáingaré loiyóre ki Moge hókumot gorédde, náki Ruáinga iínoré Moge yus gorédde? Ruáinga, Mog bagi iíne tháijje dé Ruáinga iín thiañr beng. Mailleyó thiañ de, hotá hoileyó thiañ de, dóri liza liyó thiañ de, ar nizor farattún niyala di baade abar wabes górot liza dileyó thiañ de. Toi etará Ruáingaré thiañlla buli hoiyóre raikké, ya zettór mazé muthé ek bosór 140 lak thiañ dóre di baade, Etodin baade aiyóre muthé 40 lak thiañ homaiyé dé, añára 100 lak thiañ diyé na, hénke dé yíanor mazé tará no mani, 100-or uore fuain ókkol dóri dóri loi giyói. Baade yó tará farar mazé aijjó thoólat asé Mog bagi ókkol. Zaré lofá taré dóri loi zargói, zaré lofá taré mare, zaré lofá taré dóri loi zargói, héndilla. Añára Ruáingga hondilla dukkót ya onorá báfi sógoi. Tará híntu nohór, ratí dhoóñr hé kúli yó faraigói nofarér. Tará zennúa héçe ratí dhoóñr faraite zennán hál asé, doriya asé, yiánor mazé tará boudharoré bicí gorom gorí raikké. Ekule ekule farai nofaré fán. Amottú híntu Mondhúr hé kúle faraite yó tará faári lain híba zennúa asé híbaré gorom gorí raikké. Ére faári lain, áñçar lain sur gorí aliyar beggún manúic mora bade kessú nái. Manúic ókkol mari félaiyé dé tará. Hon hálot óibo dé Ruáinggar? Ruáinggar hon hálot óibo dé? Eçé Arkanor mazé Ruáinggare zulúm gorér Mog bagiye, Bangladecóttu háñtiyar ókkol beser Mog bagiré. Añára Ruáinggalla azadi tuar hénko. Iín ki buzó? Ó Ruáingga zati ókkol, onoráre ekkán hotá hoóat tákiyum, fottíek din hoiyúm, sóiyi ham gorá foribó, héngori larái gorá foribó, nizor decólla ham gorá foribó, héngori larái gorá foribó. Ó bái ain, ya giyói dé ek háftar bútore, Fumailittú muthé 100-or uore juain fuain dóri loi giyói. Tóile ya aijjó dórat asé, muúntu ze fore tará dóri loi zargói, ére gañt gorí meri bútore hodin tái faribá? Lukai táikko dé hodin tái faribá? Niyala to foribó, ze niyele tará dóri loi zargói, ze niyele tará dóri loi zargói. Tóile tuáñrattún zere ze dóri no niza, tuñí gobdar óile, tuñí dóro óile, tuáñra dóri no nizabó de yían tuáñr dilor mazé táka foittó. Tóile tuáñr zodi ke nizoré nize dóra gorá foré goilé asé no ni? Bóti rongor mazé yó añárar báiyain asé, ratí rongor mazé yó asé, coktor mazé yó asé, mamrar mazé yó asé, agagura asé, Mongdúr mazé de cót házar házar asé. Tóile onorá aijjó thaim asé, aijjó thaim asé, tuáñrare Moge dóri loi zadde, yáttun aró házaro lak guna behétor óibo. Zodi ke añárar báiyaindóre tuai dóri, tarár fúañti cámil óiyori, ze báiyainde añárare dóri loi zai zulúm goijjé, zulúm gorér, iínor bodola loibolla tuáñrattú aijjó no lage. Añára uggúa decór baár kúle neeliyóre añára Malaysiar mazé táki de oddón, añárattún azzú lage, gairot lage, añárar maa boinaindór bodola lobolla hénkoi. Tuáñra híyan mazé táki, aijja neillé mengole hailla tuáñra loi zaibói de. Endilla manúic añárattún héçe estara táki baade tuáñra tará héçe no zaiyóre, Mog bagi añárar marer, Mog bagi thiañ lor, Mog bagi zulúm gorér, añárar maaré zena goijjé, añár zórfare zena goijjé, hín social mediar mazé añáráre hotá hoódde báiyain. Yián ekkán hondilla gorí hoitám tuáñráre. Ó tuáñra aijjó kiyólla boói deikkó? Ze bái báiye añáre hoódde, añárar góror dhake hoódde, ek góror mazé tinnúa zórfa asé, tinnúare zena goijjé. Tin ke añáre hoó foré? Iín social mediar mazé kiyólla hoó foré de báiyain? Tuáñra hínor bodola tuáñra loó na. Añára tuáñráre héndilla zaga dahái di. Tuáñra zo, nize mori zogói. Moille keén de? Tuáñra óile noóile mora. Añárar báiyain zai, ziín gan ókkol asé, ziníc, bonduk, zai loi. Zaiyóre tuñí yó maro, tuñí yó moro. Islamor mazé héndilla dahá de de, añára yó onoráre héndilla dahá diyum de. Tuñí yó maro, tuñí yó moro. Añárar maa boinaindóre zulúm gorédde, rep gorédde né, iínor bodola tuáñra mari mari lo. Tuáñra dec to honó no faibá. Ze hálot añárar uore ehón soler, añára dec faiyum de híyan beci dure, beci dure. Rezabuddin na Bangladecor mazé Haccá Bazarot ai miting gorér, Mog bagiré manúic dibolla, 200 manúic muúntu loi guru duwá zogorai miting goijjé no ni, 10 tarikor mazé. Ó báiyain, aijjó añára zeénir matá ola ókkol asé, étara koumi besibolla saádde. Tóile tuáñrare óile noóile de tuáñra besi féler, tuáñra besa kina kiyólla ór? Tuáñra zai larái goró. Añárar báiyainde fura Ruáingga zatire duniyar kúle kúle dabot der. Tuáñra zo, tarár fúañti ham goró goi, ham goillé dec faiba, ham nogoillé dec nofaibá. Acá gorí de onorá buzí faijjó aziyar hóbor. Añár hóbororé eddúr mazé fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará hámica mor hóbor soó ar fúno, onoráre Beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.